nak baju onang kapasa malang mambali onak baju Odape lama rekan larang jauh Oman solalamo Odape lama rekan ladusana Oh mansolala lamo dia Konan tadi lakaset Ola nomor la satu Okini lakamasue Oka nomor la dua O japui lamin tuo O lavali Oh jawaban dari Malang Soleh Maya namoni Oh tantu basabab nyoba karano mangko banamo gae meramato apo kok sabab karano Mandanga kato pae dari anak memang yo ado basabab bakarano mangko banamo gae merah mato merah cojamba masa ba itu kato badanaya Manurui sejarah malangai nanaya tarimo daulunyo manuntui kapaneka kuni selesai pengajian dape ilang di kampungnya daulunyo
Lamonyo hilang dari kampung, kabanyo lapenyo ke Ulu Jambi. Babalik dari Ulu Jambi, sekula mato manusia nyobao ke Ulu Langgai na Mendanga katonyo dari ayah lasanang hati badan malang. Kalau iyo ya sebantu itu antan badan diri ambo. Katampe nini badan ayah nini pulo di badan ambo. Iyo lah dake gae merah mato ba itu kato badan malang. Yo indak to bilang do lamo bana alaba jalan ayah Joana jalan laya Joana nyo kalau nyo inyo lah kabajangalan adang-adang ayah lada ulu dang-adang malang da ulu anti da ulu manda ulu di sinan kalau lah kok dipangandang pajalanan do banamu pajalanan si ganjul ulu sarupo bayang-bayang nabi. Pado pai pak surui na labi samui tapi jak tak namati alu talajang patatigo ba itu kalau dipandang indak to bilang lamo bana disiko sajo dipacape nak jale jalan curitonyo. Yo nak jale jalan curitonyo maaluna ya lajo si malang kalau lainyo nang kabajalan anyui lah mumbang lah dari ulu tak kotak-kotak di tapian lama letang ayah da ulu bagolai-golai malang kudian bagolai-golai nyo malang kudian panek dek lamo di bajalan jalan bertambah jauh-jauh. Apa tando kini lah jauh lah nampak kaki gunung kuni nampak pengondo oh di tengah ladang oh nampaknya pondok dai oh di tengah ladang. Satu tibonyo di halaman pondoknya baca Assalamualaikum menjawab gaib merah mato lambok suara dari pondok Waalaikumsalam kata gaib. Yo naik lana te pondok mendanga kato dari gaib merah mato naik labu yang Amirudin Tuanai. Manai labu yung Amirudin duo jo malang anak inyo satu tibo di ate pondok mencalik lagai merah mato kiro cucunya nalatibo kane berang si Amirudin iyo ayah dari si malang kurang aja Amirudin kurang aja kurang mengarati. Lanak mati yang ambo di pondok baru kini ambo ang cangalia Amirudin.
menjawi buyuang Amirudin onde nini ampuni ambo mangko sari nini bocali nini dipesayan ambo laka tau juo kami rang banse dalam kampung kurang mengake kurang makan kurang menumbuk kurang turun mangko payah mencari nini mandanga katonyo dari Amirudin batambah berang nini menjawe nanambo suruang mencali ambo ndak meminta piti bajuta ndak meminta balian rokok do badan ambo mangko mbo suruh baulang angka ladangko ambo batambah gaek juo ambillah pengalaman segalo cie besok kok pendek umur ambo kok sempat ada kesulitan dalam kampung jualah orang kang bantu kok kabakan nak kana lain tagaan piti ga ampe goni nang kandak buyuang dak kada ape Amirudin kalau itu nyonan kato nini nanambo kama datang kemari kini tujuan ambo itu juo tapi ndak ambo do nini kama nuntui iko anak di badan ambo anak seorang tongga babel yang bumpi sikonyo sebuyon siko tuo siko sibonsu siko ndak ado luak pado iko banamo sibuyong malang kambo tinggal ndak kok ni oh ni oh nyoba kandak bake ambo nak meminta alemu kabatinan mangkombo tinggal nyodake nini agi pengalaman cie jodoh Mako duya kambang duya nyo akhirat kambang akhirat nyo tasau ta kambang tasau nyo tarikat kambang tarikat nyo ba itu kato Amirudin na nini janda sampai baduto-duto inyo nang kamanolong badan kami pabean bolatu oh nini oh mandanga kato dari Amirudin na jawaban gaek merah mato kalau iyo sabantu itu barangke lalai buyong pulang ke rumah tinggalnya jo badan ambo ba itu kato badan gaek kalau nananak badan buyong tanggung jawab ambo Amirudin ba itu kato nini inyo kato sampai dari gaek merah mato barangke Amirudin dari pondok tuene
Mabarangke Lamirudin dari pondok setelah painyo dari pondok jalan bertambah jauh jauh ndak di jalan tu palamu tu pecapek kabasa ketek lataan tibo Amirudin tibo di rumah badaninyo satolah tibo di rumahnya tinggalan Mirudin tuma tibo di rumah to japui badan gae merah mato iyo jo Malang anak Amirudin sadang di Malang sakutiko duo jo gae merah mato tinggal di pondok tangaladang bayi yo iyo nini jo cu chuang ma bayo iyo nyo nini jo cucu ngindak to bilang do lamo bana biari sari itu abiari baganti ari nan kaji alun kababuka ba itu nini jo simalang oh indak to bilang do leila mo bana dek lamo bakalamuan ado harinya sekutiko nini mamasang jare ayam kanai ayam si bilugo ayam nang kanai balang tigo oh ayam nang kanai pak balang tigo lagala nini mencali ayam ala kato hati nini lakadape mamalang kandak buyuang ba itu kato badan nini oh barunya imbau malang di nini onde malang cucu nini tarik kuranji dalam lubuk kailie mangko di bandan agak kamari malang lubuk ado nambatin bakaban mandanga kato bantu itu alala datang pak badan malang akaban ini kato badan malang baka aku kato badan ini kamarilah duduk dako ambo satolah datang tuma badan malang tadi onde nak kandung malang nae danga di malang cucu nini ang calik balang ayam nangko kita kamulai kamangaji to calik daerah dulu to calik tali manu mali tolongan calik yo malang balang ayam tigo ko mana balang ayam kok joni ni mencalik daerah ndak tapakai ayam hitam nyamu bir yang kuning nan jauh bana jo pukang itu nama indah bana jo kinantan suci ndak juo kok joni ni mencalik daerah mencalik urek batang tubuh iyo jo ang ayam balang tinggi gona oh iyo jo ayam nak balang tigo mandanga kato dari nini nyo jawe di Malang tadi danga di nini elo tantu basabab mangko bakarano mangapo sampai jo ayam balang tigo aku sabab karano nyo pasal iti gai ba itu kato badan Malang lagala pa nini manjawe mangko jo ayam nak balang tigo bismillah tabagi tigo na
Yo bismillah nak tabagi tigo mandanga kato dari nini batambah pane badan malang gilo diapo badan ini nama no nan tabagi tigo tolong kambangkan bake ambo kato sampai pak nini manjawe kok bismillahirrahmanirrahim anak di baduang nak tahu juga. Tapi tolong ang danga elo-elo danga kato simaan bunyi di mano letak bisnyo di mano letak lanyo di mano talangata na ola kato larahin baru lagala pae badan malang sanang taraso dalam hati sunyi di dalam pemikiran. Oh di sinan kalau kok dipandang ayam kamu lay di balai dui kapak batambang ke kuma ke gumi ala jo kaki batambangan. Jo kaki nyopak batambangan ayam ka di balai duit mulai di balai ayam tadi satu mulai ayam di balai la nampak pakake nan di batang tubuh ayam jale la jantung ayam tadi nan si kie siang jo mangalam onde malangai cucu nini tolong ang cali yung jantung ayam nan sikie siang jo malam yo jantung awak na ojo itu laju oh jantung awak coy tujuh ndak bara beda dona jantung kita. Onyo kaban tali kasadonyo onde nak kandung dangabana naniko tali permainan naniko tali pagalutan naniko tali kasih sayang onaniko tali kulima ba itu kato badan ini cie tali cie namonyo dua tali dua namonyo tiga tali tiga namonyo. Tolong ang simak yo malang kato nini urek sebanyak 6.666 urek ba itu kato badan ninyo nana 6.000 untuk kanak-kanak mencari alemu sampai ke matuari taga nananam pulang kanan nampe balik kanan satu itu tali nanilang timbu ditampu aye jati yo angin jati na itu tali janang awai ko ang awai tali kulima ang awai tali na nilang timbu ajalula bilangan sampai nampunyo datang menjapui walau talata di peti basi mano kapai payu
Baitu kata badan ini kok malape pengajian buya dari ujung jantung elo ke tengah jantung awak tagak ditama di pangkalam tolong duduan elo-elo jangan lupa buyong di sinan ko anganjak panasi duya ang babari suak makan ayu. Yo jago akibat yo nak nangka datang jangan sampai lupa yo kato nini kato sampai malang manjawe kata bado sanang hati malang lanyo simak kato dini jale kura talinu mali jale kura nandi tubuh ayam abi harinya saritu la jale kura batang tubuhnya tingkean seketek di badan ini adona kura nangkang tampak adonyo luak pado iko tolong angkana kura alam nan kita nak mansoda ulu danga dek malang elok-elok di ini lain jadinya bara tumpah alam nan ado bara banyaknya alam nangko. Yo baru manjawe pak badan malang nan tahu ambo cie nyo nini alam nanado iko alam na nyato nangko nan kambang na lawe nangko kalau itu nak nangkang sabui iko alam la jale juo dinini alam bukan cie dinini tabagi limo na barunya jawe di badan malang asabab nini terbagi limo ko itu malang nangkang tanyo nan cie alam nanya toko lape di alam nanya toko batobo jo alam pana lape nyo dari alam pana adola alam maalakun yo lape di alam maalakun batobo jo alam kudus kok lape di alam kudus batamu jo alam gaib alam kudus jo alam gaib itu orangnya hampir sama na nangka para luna malang kana jangan lupa janji di alam gaib namano janji dak ulunyo jangan sampai malang lupa kita bajanji mensodolu kayo jo banse awak nama minta jadi penyesalan dak para lu ado ado juo nak setengah kawan tinggal di alam nanya toko talabi padi duit menyasa dinini indak terpakai dak ulu awak nambah kandak kini menyasa kabali yauna mandanga kato dari nini dak tabado sanang hati malang nyuagi kurajo suraba itu kalau dipandang nanado nangkan ini kaban bantu air di dalam luka bantu luka di dalam air tapi air namano tapi luka namano na ado pipata nak dinantuo kamano kamancari bila la ado dakok bulu kamajuo nak cari tuanala la ado na hola dalam latu buai
Oh tapi tubuh namano, tapi Tuhan namano, ba itu kato ni. Oh jangan sampai lupa nak nambah kaban, jangan lupa di kato nini nampara lu di badan awak. Selamat di dunia, selamat di akhirat, jalan payo jalan pulang na Kato sampai dari niniek nyonyo jawe di badan Malang. Onde niniek dangakan bana sesuai kato niniek tadi. Jalan pai jo jalan pulang, nama di katoan jalan pai jalan pulang. Kambangkan bana bake ambo. Kato sampai nini menjawe nan jalan pai na yo jalan pulang. Sia mananam itu mencabui na Iko pasan di badan ini, sia mananam itu mencabui. Kondak nam punyo na mencabui, bapantang awak magian. Kok na lain datang mambi, jangan kaguri bar yang tido, jangan kabar yang guri ina. Ba itu kato badan inyo, sinan bakato badan dirinyo. Nyo jawe di badan Malang, kato nini tadi ado bana. Kemano ke mencari bila lado dakok bulu. Kema mencari tuan ala lado dakok tubuh. Ba acaronyo mambuenyo. Nyo bisian di badan ini, onde nak kandung Malang naik, onde Malang cucu nini. Iko contoh kan ini lagi, jangan lagi kabar kana lain. Kau untuk Malang nyo bakaban. Iko ado nak benda dua buah, cie gale dan cie rokok. Totaro rokoknya namo bali orang panggil baru po gale. Nak kasih ngado na Ola dake lama lang Oh tapi kok gale namo baliau yo gale nama langimbau. Walau di mano buyuang kasusan naliau tibo mano Oh ala kasanang na ati Malang mandanga kato dari nini nak tabado sanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro. Oh sajuk di dalamnya kiro-kiro, sunyi di dalam pemikiran. Indak disikodo di palamo, abiari baganti hari, abiari baganti pakan, abi pakan baganti bulan. Umur bertambah lanjut juonan, Malang bertambah gadang. De umurnya bertambah lanjut, anggaran ba umurnya 20 tahun. Bakato lay nini ke Malang, onde Malang dangabana. La jadi mana mambi inggo iko barisu buli Malang manamba. Jawe la salam badan ini, tapi kok sudah salam mang jawe. Nam kita ndak buli bertobok lai, jangan mencari ke belakang.
Kok batobo awak jangka 3 bulan, kita berpisah salah seorang. Kok sempat satu pian tampek mandi, dalamnya hari 3 bulan kita baralah salah seorang. Oh kita baralah nak salah seorang mendengar kata coy itu baru bakato nini cie lai kok dapet kandak badan nini lah sudah salah menjawab kok lah barangke nak dari pondok. Oh iko janji nengkang buek tinggal daerah Ulu Langgai bawa merantau sementara dek karano pengalaman ado kampung bela dusana bela dirantau bulie yang cuboan dirantau bulie nak bacuboan tapi jangan sembarangan bapa wari mangkok bapae jangan kamari dipaean mantang-mantang balad yang tajam jangan kamari diamban. Baik tu kato nini kok lain nak tentang tampeknya kok lain yang tampu batatian walau di langit yuang ujuang duyan nah itu bang alun na hola kamalang ulang cucu nini oh mandanga kato nini sanang hati ndak tabado ndak tabado sanang dalam hatinya jawe salam badan ini batula pungguang malang joni ini tuan. Batula pungguang pae malang joni ni ndak ado lai maengong kabalakang ibuati meninggal ini tapi ba apa mangaban janjilah sudah dibueknya. Oh panek dek lamo malang di bajalan kain cau panjang 9 lapu taleo di barando panek dek jamonyo di bajalan jauh batambah hampir juo mai. Oh jauh bertambah apa ampie juo apa tanda kini lampie nampak lah pondok buruk mandi tinggalnya dakek tengah sawah. Oh satu tiba di pondok mandi dibaca assalamualaikum menjawab mandi juaya Waalaikumsalam kata mandi lah nampak anak babali. Ndak tabado sanang hati mande 100 ayat sekalian onde malange anak mande onde malange anak ayam lai kok dapet nak nambah cari lai nyotu nambah japui lai tabao nan tabanam lai wasalam wa itu kato badan ayam menjawe malang sekutiko onde ayah 100 mande kandak dinini lai dapet tapi janji sulik babue ya.
Oh janjilah sudah ya malang buik tumpak kami jo badan nini tumpak nyuari 3 bulan kini ambo jo nini ndak boleh do satu pian tampek mandi ndak boleh bertobok jangka 3 bulan ambo tinggal nulu ranggai merantau ambo disuruh nini pokok sempat bertobok jangka 3 bulan sempat satu pian tampek mandi kotak mau tinggal nulu langgai kami bapisah ya salah seorang Tuhan Mandanga kato lapak dari anak menangi laya jo mande onde malang anak mande onde malang anak ayah yona oh malang seorang nyona tongga babel yang yona upik siko si buyuan siko yona oh tuo siko si bonsu siko harapan gadang badan kami dapet kini kapai marantau ba apo ibona oh hati mande yona ba itu kato badan ayah Tuhan oh mandanga kato ayah jo mande onde ayah serato mande ayah jam renang ngiloan mande yo ayah jam rato ndak manambo kaya sebalik kepalua ba itu kato badan malang malang naik kate pondok nyo ambil pakaian kesadonyo masuk ke dalam kantong asoi satu tiba di kantong asoi onde ayah serato mande Horilan jari payah yarilan jari payah mandi dari ketik sampai lagadang indah berbalik gunung ambo kini berjalan jauh hantar ke mati sedang jalan hantar mati di tanah rantau Mandanga kato pak dari anak bertambah meratuk mande malang ku merantau lana tapi na mati jangan sabui mambana mande ke malang jangan mangece oh bantu itu yona ba itu kato badan mande Tuhan oh mande kok tantu nak sebantu itu sudah menuntut ang kemarantau nak kemana boleh menuntut nak belemu nak wantila nak ke kaji nak mola asa jan mande batinggakan na oh asa zaman nak batinggan ba itu kato inyo baru bakato lay badan malang onde ayah serato mande jawe la salam badan ambo pulau talam pulau tarika ketiga pulau bantu taji jawe salam mande katingga ambo barang angke oya Ola naknyo lalai mande malange Sadundun balam jo baraba tabang balam lamandi Sadundun salam jo samba salam lape malang lapai Olape di pondok buruk mande mulai berjalan sama seorang mae
Oh mulai berjalannya sama seorang sedang berjalan malang tadi nyodaki bukit siam macang. Yo manurun pak ke batu bala di malu hati nak kamamang mande banse di kampung tinggal mae. Olah penandari sitama batu bala nampak daerah Sitalawi di malu hati ndak kesusah merantau indak bapiti. Yolah penandari Sitalawi yo nampak daerah Kayuwaro sasenaram bapiti oto jo apo kabasio mae. Olah penandari Kayuwaro batobo kampung Ampalu oto jo apo kabasio de awak banganse mae. Olah bantu lai tu